Ben Nurkamal Akbarkanoğlu. 1966 yılı Kıtay Halk Respublikası'nda doğulgan. 2006 yılı Kazakistan Respublikası'na konus audarıp, Almat oblusu Eңбекші Қазақ ауданы Сарбұлақ ауылы Бураканов номер 2-де тұрамын. Kazakistan азаматымын. Мен Kazakistan Республикасы президентіне, Kazakistan Сыртқы істер министрлігіне, Бірлескен мемлекеттер ұйымына, Халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына арызданамын. Мен арыздану себебім Қытай Халық Республикасы, Шинжан Ұйғыр Автономды Районы, Іле Қазақ облысы, Күнес ауданы, Қарабұр ауылы, Кемаузық қыстағына қарасты 1998 жылдан 2028 жылға дейін 30 жылдық заңды күшке ие 7,5 мың егістік жерім болып, 2017 жылға дейін игіліктен кегем. 2018-ден бері қарайғы қаражатын ала алмай отырмын. Әрі Әкем Әкбарханның атындағы 1989 жылдан 2039 жылға дейін 50 жылдық заңды күшке ие 160 мың жайлау 80 мың көктеулік жер болып, бұны да 2017 жылға дейін игіліктеніп келген 2018-ден бері қарай қаражатын ала алмай отырмын. Осы жоғарыдағы жерлердің қаражатын әлдестіріп берулерін сұраймын.